Ma hai fatto da giovane neanche uso le droghe e roba? Mi? No ti domando lo serve Ma ti sei matto? Ti è l'unico roviscio brutto che sta Ma ma io vedrei che sono ancora bea Ma per te lo ti dico Ma niente neanche la medicina mi da fia non volevo So le macchinette ma adesso che ti puoi pensare cosa ti hai tolto? Adesso? Che medicina ti hai tolto? Ma come che togli i bambini? Tac aspirina Ah tac aspirina E anche sono andato a te dottoria guardia Ha detto che sui polmoni non vuoi niente Cosa vuoi la gianca e faccio le cose così Ha detto che c'era un viro Un viro? In giro Cosa è il viro? No mi sono sette anni che non sapo niente Ma ti tolto l'indon? I pastigli e papà Non avevo nessun farmaco Bravo e ora sei bravo Facciamo un'ombra del rosso ogni tanto Bravo ma non puoi buttarti l'alco Ogni tanto Come una droga ma gianca Gianca mangiando mi non bevo Ogni tanto Fuori con gli amici bevo l'aperitivo Ti dico mi non bevo Non fumo Non vado a omini Sono perfetta Non ti vorresti trovarti un uomo? Dico mi eh Non ti piacerà uno giusto? Mi domandava ma ho paura che sia sposato O che magari sia sbagliato e ti fa ancora peso Scusai Sai cosa che mi ha detto a me uno una volta? E' E' Giovane che piacevo E' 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 Quando Ma Ma E' E' Ma E' E' scappavo, scappavo. Adesso vado qua e mi bevo il caffè e vedo ma ne guardo niente. Cosa che faccio ogni tanto? Vado, vincio 40 scappo, vincio 20 scappo.